ʻOia, ʻia ora na, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa rātio, mai roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto noa iho ā i te tereraʻa nō te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira te manaʻo mātāmua, hinaʻaro nei e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mai Raro Mataʻi mai, e tae noa atu i tō te mau motu Tuamotu, e te mau motu Nuʻuhiva, tātou pāʻatoʻa e ʻāmui nei i roto i teie nei faʻanahoraʻa, faʻaroʻo mai i te mau poropororaʻa, e tae noa atu ia ʻoutou atoʻa i te pae Tuhaʻa Pae mā. Nō reira, tātou i Niʻa Mataʻi nei, i roto tātou i te aroha o te Atua, e tāna ra parau mau nō te tūrama i tō tātou haereʻa, tō tātou mau feruriraʻa. Nō reira, e riro paha ʻoutou te tahi pae i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto ānei paha i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tē maʻihia ra, ʻia tauturu mai te Atua e tāmahanahana mai ia ʻoutou, e ʻia faʻatae atoʻa mai te Atua tāna haʻamaitaʻi i niʻa iho i te mau utuutu maʻi, te mau taote, e haʻa ra i roto i tā rātou mau rāveʻa, tā te Atua e hōroʻa i te ʻaravihi i roto ia rātou, nō te aupururaʻa i tō tātou mau tino ʻia maʻihia ra. Nō reira, te tahi pae atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, mau tāne ānei, tātūtū ānei, te vāhi, te reira ʻoutou mau hoa, ʻia maitaʻi, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i tāna ra parau mau. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou e faʻaroʻo mai nei, i tō Pōrīnetia tāʻatoʻa nei, e tē ʻite atoʻa ra mātou, tē vai nei te tahi pae o ʻoutou e peʻe atoʻa mai ra i teie nei mau tuatāpaparaʻa, i rāpae mai i Pōrīnetia, nā niʻa iho ia i te mau rāveʻa tahua natirara, te mau ʻite ʻaravihi o tē ʻitehia mai i teie tau nei, e ʻāmui ai tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, nā te Atua tātou e tauturu mai. Nō reira, e te mea ra, e roto pū ia tātou, i roto i te faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, e tē vai nei nā mua roa iho ā ia tō tātou taeaʻe Mauna e haʻapaʻo nei tā tātou mātini haʻapurororaʻa, ʻia tauturu mai te Atua iāna. E roto pū atoʻa ia tātou, te tuahine Clarita, tā tātou mātau maitaʻi, e maitaʻi, ʻia ora na e tuahine Clarita. ʻOia mau, e taeaʻe Anselme, tē ʻoaʻoa nei te poʻipoʻi, te ʻāmui faʻahouraʻa mai tātou, i roto i te haʻapurororaʻa ʻia faʻaroʻo tātou i te parau a te Atua, e māuruuru taeaʻe Anselme nō te fāriʻiraʻa popou tā ʻoe, e tē ʻoaʻoa nei nō te mea e faʻaroʻo tātou i te parau a te Atua, nō te arataʻiraʻa ia tātou i te mau mahana atoʻa, i te vāhi tē reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou e tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Hinaʻaro nei te manaʻo taʻa ʻē e faʻatae atu i te hōʻē tāpaʻo aroha, mau feiā e faʻatere ra i tō tātou fenua. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, hōroʻa mai te ʻite, te māramarama, mai te paʻari, nō te arataʻi auraʻa i tā tātou, i tō tātou fenua. E māuruuru nō te mea, e Atua aroha tō tātou, ʻo tē ʻite mai ia tātou, e ʻo tē hinaʻaro ʻia manuia tātou i roto i tā tātou mau ʻōpuaraʻa. Māuruuru. E, māuruuru tuahine Clarita, e roto pū atoʻa ia tātou, te ʻorometua Manate Lemaire, mai te motu Nuʻuhiva roa mai ʻoia, i te pūraʻa mai i roto i te mau rāveʻa o te natirara. ʻIa ora na e te ʻorometua Manate. E, ka ʻohana nui, ʻia ora na, manava, kura ora, aroha. Aroha. Tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. E aha te nehenehe e parau i te mahana, mahana ʻoaʻoa, mahana ua i ō mātou, nō te mea, i ʻō nei Nuʻuhiva nei, mea varavara roa te ua. E māuruuru i te Fatu, nō te mea, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te pape nō mātou, e nō te nātura atoʻa. ʻIa ora na atoʻa te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e hiʻo atoʻa mai nei ia tātou, nā roto i te tuatāpaparaʻa, ʻia riro teie haʻapiʻiraʻa tāpati nō tātou, e faʻaitoito faʻahou ā, i roto i tō tātou taʻahiraʻa, i te pae vārua, e tae noa atu i tō tātou ʻatiraʻa, e tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻIa ora na ia ʻoe Anselme, tae noa atu ia Clarita, Mauna, e tae noa atu te mau feiā atoʻa e rauti nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi, nō reira faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou mau hoa here, e mai nei, tā tātou tumu parau, ʻaita, te tumu parau rahi nō teie nau ʻāvaʻe e toru i rāterehia mai, tei rotohia te tuatāpaparaʻa i te parau nō te mau puta taramo. Terā hepetoma, terā hepetoma, ʻua hiʻo mai tātou te reira mau parau atoʻa, te mau pāpaʻiraʻa taramo. Tō teie hepetoma nei, tā tātou i ʻōmua mai, tei niʻa iho ia i terā tumu parau, te hinaʻaro ʻuʻanaraʻa i tō tātou Atua i Tiona. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e hou tātou e ʻōmua atu ai, teie nei heheu ai te parau nā te Atua, e ani noa ia tātou, piʻo mai tō tātou parau, nō te tahi pure. ʻĀmene. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. ʻia raʻa tō ʻoe ra iʻoa, ʻoia hoʻi ʻia faʻateiteihia ʻoe tō mātou Atua, mai roto atu i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, parau faufaʻa rahi tā ʻoe i vaiiho mai, e haʻapiʻiraʻa i te taʻata nei, i roto i te mau tau atoʻa, i te mau uʻi atoʻa, e tae roa mai i teie mahana i tō mātou nei. Nō reira, ʻia nehenehe mai te mau faʻahitihia, te mau pāpaʻi taramo, ʻia tae atoʻa mai i tō ʻoe ra hau, terā hau tā Ietu i fafau mai, e hoʻi mai ʻoia, e ʻoia atoʻa e ʻāfaʻi mai ia Ierutarema ʻāpī. Nō reira, tauturu ia mātou i roto i teie taime nei, te heheu, te tuatāpaparaʻa i te tahi atu tuhaʻa nō te mau pāpaʻi taramo. E haʻamaitaʻi atoʻa mai ia mātou tātaʻitahi i roto i te pū nei, e tae noa atu i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa, e peʻe tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa arataʻihia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo tā mātou ia pure, faʻatae atu nei, mā te faʻataʻa atoʻa i tā mātou hara. I roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. E parau mau te taeaʻe Anselme, mau parau faʻahiahia tā tātou i paraparau i te roaraʻa o te hepetoma, te parau nō te faʻaʻoaʻoa ia tātou, i roto i tā tātou tiʻaturiraʻa, e te hau tā tātou e tīaʻi ra, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu. E nei tātou i te ʻorometua Manate, ʻia faʻahaʻamanaʻo riʻi mai ia tātou i te mau tuatāpaparaʻa tā tātou i rave mai i te mau mahana i maʻiri aʻe nei. I parauhia inanahi ra, ʻua tuatāpapa tātou te parau nō Tiona, te nohoraʻa ia te vāhi e pūhapa ai te mau nūnaʻa atoʻa. Nō reira, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai te taramo 87 ia tātou ē, taua ʻoire tei māʻitihia e te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna iʻoa, tāna mau faʻatureraʻa, e te arataʻiraʻa pāpū nō te tahi oraraʻa maitaʻi. E nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita hoʻi te Atua i faʻataʻa ʻē noa atu i te taʻata ʻia tomo atu i roto i taua ʻoire ra ʻo Ierutarema. Pauroa te mau nūnaʻa atoʻa, mau feiā atoʻa, e hiaʻai nei e haere i taua vāhi ra, nō te fārerei i te Atua, ʻua ineine te Atua i te fāriʻi mai ia rātou. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, eʻita tātou e haere noa i roto i terā mau fenua, haʻati nei ia tātou, nā roto noa i tō tātou hinaʻaro, ʻaore rā nā roto noa i tā tātou mau rāveʻa. Tē vai ra hoʻi te tahi mau haʻatureraʻa i faʻaturehia. E i roto atoʻa i taua vāhi ra, eʻita e fāriʻihia te tahi mau ʻohipa tano ʻore, te tahi mau ʻohipa faufaʻa ʻore noa i roto i te ʻoire tā te Atua e māʻiti, tē vai ra hoʻi te tahi mau faʻatureraʻa. E taua mau faʻatureraʻa, maoti rā, i te peʻeraʻa ia tātou i te parau nā te Atua. Māuruuru i te Fatu, ʻaita te ture a te Atua i pāpaʻi noa hia i niʻa iho i te mau ʻōfaʻi, ʻua pāpaʻi atoʻa rā i roto i tō tātou ʻāʻau. E i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē te Pīpīria, ʻua riro ʻoia ei puta arataʻiraʻa i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻĀmene. Tē hoʻi faʻahou ra mai tātou i niʻa iho i te tumu parau o taua nei puta tiʻaraʻa taʻata tīvira, ā? Mai tā tātou e piʻi nei nā roto i te reo tīpeʻe, te passeport. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i te Pīpīria, tē faʻahiti ra te tahi parau nā te ʻāpōsetolo Paulo. I roto i te Firipi, Firipi i te pene 3, e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e taiʻo atu nei au nō tātou i teie poʻipoʻi, i teie poʻipoʻi nei. Tē parau ra. Firipi, pene 3, pene 3, e te ʻīrava 20. ʻĀreʻa mātou, e tā mātou parau, nō te ao ia. E tē tīaʻi atoʻa nei mātou i te ora nō reira mai, i te Fatu ra ia Ietu Metia. Tē ʻite ra tātou ē, i hea roa tō tātou vairaʻa e vai ai, i roto i te faʻanahoraʻa o te Atua. E ʻere i roto i teie nei ao, tei roto roa rā i te raʻi. E i reira tātou e ora ai taua ora mure ʻore. I teie mahana, ʻaita terā ora mure ʻore e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea tē pohepohe noa nei te taʻata. ʻIa tae ra hoʻi te taime, e haʻamau te Atua te ʻenemi hopeʻa o teie nei ao, ʻo tei piʻihia i teie mahana, te pohe. Te pohe e ʻenemi hopeʻa teie nā te Atua. ʻĀreʻa rā nō te mau tamariʻi a te Atua, ʻua faʻaherehere ʻoia i te ora mure ʻore i pīhaʻi iho iāna. Maoti rā, tē parau ra ʻoia ia tātou ē, faʻaineine tātou ia tātou, nō te mea e tino teie, ā? ʻĪrava 21 tē parau ra ē, e nāna e faʻahuru ʻē i tō tātou tino haʻehaʻa, ʻia hōʻē atoʻa huru i tōna iho tino maitaʻi rahi ra. I te rāveʻa mana nāna e tiʻa ai iāna ʻia rave i te mau mea atoʻa nei, e vī atoʻa ai i raro aʻe iāna iho ra. Tē ʻite ra tātou ē, tē haʻapāpū mai ra te Pīpīria ia tātou ē, tē vai ra hoʻi hōʻē fenua tā te Atua i faʻaineine nō tātou. Mai tā tātou e tuatāpapa inanahi ra, terā ia parau i roto i te ʻApotarupo i te pene 21, te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. Te vāhi nohoraʻa ia o tā te Atua i faʻataʻa, nō te mau feiā atoʻa, nō te mau tamariʻi tamāroa, nō te mau tamariʻi tamāhine, nō te mau tāne, te mau vahine, e te mau ʻōpū atoʻa, te mau ʻū atoʻa o te ʻiri, ʻua faʻaherehere te Atua i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī. Nō vai mā? Nō tātou. ʻO tātou rā. Tei au ʻia aha? ʻIa auraro maite tātou i tāna ra parau. ʻIa ʻore anaʻe tātou e auraro i tāna parau, e auraro tāna mau faʻaueraʻa, eʻita tātou e māere, eʻita hoʻi tātou e tomo atu i roto. Nā roto rā ia Ietu Metia. Nō reira, ʻeiaha tātou e manaʻo ai ē, tei roto tātou i te ʻĒtārētia. Ē? Tē faʻanaho nei tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua. C'est bon. Ē? E noaʻa hoʻi ia tātou te ora mure ʻore. ʻUa ʻite tātou ē, nā vai hōroʻa mai te ora mure ʻore? Nā te Atua. Faʻaitoito tātou i te rave i tā tātou tuhaʻa. Faʻaitoito tātou i te rave i tā tātou ʻohipa, ʻeiaha nā roto i tō tātou pūai, ʻeiaha nā roto i tō tātou faʻaroʻo, ʻeiaha nā roto i tā tātou mau rāveʻa, nā roto rā i te Atua ra. Nā roto ia Ietu Metia. Tōna auraʻa, hinaʻaro te Atua e tuʻu ʻoia e huru i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu ē, e huru ʻetaʻeta tōʻu, e huru ʻino tōʻu, e au iāʻu ʻia taui, iāʻu ʻia pārahi i raro, feruri, nāfea? E taui ānei au, ʻaore rā, tāmau noa vau i te ora mai tāʻu i mātau iho nei? Nō te mea, e ʻere mea ʻōhie ʻia taui i te tahi huru. Nā roto rā ia Ietu, nehenehe ʻo Ietu e vāvāhi terā ʻōfaʻi paʻari roa i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō reira, te Atua, hinaʻaro te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, terā raʻi ʻāpī, terā fenua ʻāpī, te raʻi taʻatoʻa tā te Atua hinaʻaro e pūpū i roto i te oraraʻa o tāna mau tamariʻi, e reira ʻoia e ʻoaʻoa ai. Mai terā hoʻi te tumu parau i parauhia ē, ʻo Tiona te nohoraʻa ia o te mau nūnaʻa atoʻa. Te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, te vāhi ia, te pārahiraʻa ia tā Ietu i haere e faʻaineine nō tātou. Mai tāna i parau i roto i te Ioane 14, ʻīrava 1, ʻīrava mātau-roa-hia e tātou i te reira, e tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau, tiʻaturi i te Atua, tiʻaturi atoʻa mai ʻoutou. Faʻaroʻo i te Atua, ē? Tē nā ʻō ra, ʻeiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. ʻĀhiri ʻaita ra, ʻua parau atu ia vau ia ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au, e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra, e i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. E aha te tahi parau faʻahiahia nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie nei mau parau? Maoti rā, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa noa. ʻEiaha tātou e horuhoru i tō tātou ʻāʻau, e aha tāʻu e ʻamu ananahi? E aha te ananahiraʻa o tāʻu mau tamariʻi? E aha te tahi mau ʻohipa maitaʻi tāʻu e nehenehe e fānaʻo i roto i tōʻu nei oraraʻa? E vaiiho tātou i te ananahiraʻa nō ananahi. Tātou i teie mahana, ʻa ineine tātou i tō tātou pārahiraʻa i niʻa i te raʻi. Te mea faufaʻa roa aʻe i roto i tō tātou nei ao, tō tātou nei oraraʻa. ʻEiaha paʻi tātou e māere ʻia tae ana i terā mahana, ʻeiā, ʻaita ʻo Ietu e ʻite ʻo vai au. E aha ia te tumu? Tē vai ra ia te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore tā tātou i rave i roto i terā faʻaauraʻa tā te Atua nō ʻoe. Nā tātou e ʻimi, nā tātou e faʻaitoito, nā tātou e fāfā atu, e uiui, e aniani i te mau feiā. I teie mahana, Mea rahi te taʻata i roto i tōʻu oraraʻa, tāʻu e fārerei nei, tae noa atu i roto hoʻi i tōʻu nei mau fētiʻi, ʻia roʻohia rātou i te maʻi, vitiviti rātou i te ʻiteraʻa ē, ʻa tuō na ia ʻorometua, ʻia pure mai ʻorometua nō mātou, nō teie ʻati tō mātou i ora ra. I te mau taime pāhono vau e pure au, terā rā ʻa pure atoʻa mai ʻoutou. E hou ʻoutou ʻa pure ai, nāhea paʻi, e feruri maitaʻi ʻoutou, e aha te fifi ʻoutou i topa ai i roto i te maʻi. Nō reira, nā tātou noa hoʻi e haʻamāuiui noa ra ia tātou. Nā tātou noa hoʻi e ʻimi i te mau ʻohipa tano ʻore. ʻAore rā te mau faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e au ra. Nō te aha? Nō te mea ʻaita te parau a te Atua, i teie mahana, i ʻite ai au, i ʻite ai tātou ē, ʻaita hoʻi te Atua i faʻaruʻe noa aʻe i tāna mau tamariʻi. Tē parau ra Pauro ē, hinaʻaro nei au e rave i te ʻohipa maitaʻi, ʻo te ʻohipa ʻino rā tāʻu e rave ra. Hinaʻaro nei au, ʻia ʻore au ʻia rave i te ʻohipa ʻino, ʻo te ʻohipa ia tāʻu e rave ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, teie tino, teie natura taʻata, teie ʻiʻo, e vai ra i roto iāʻu ē, e tūraʻi ʻōna iāʻu ē, ʻia ʻore tātou ʻia rave te hinaʻaro o te Vārua, te hinaʻaro o te Atua. ʻA tae hoʻi ē. ʻUa tae paha tātou i te taime, mea maitaʻi paha nō tātou i parau i te mau parau e te Fatu ē, ʻa pou mai, ʻa hoʻi mai, ʻa tauturu mai ʻoe iāʻu, nō te mea, mea māuiui teie nei ao. ʻAita hōʻē ʻohipa maitaʻi e ʻitehia ra i roto i teie nei ao. Nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, mai te peu ē, ʻua ora atoʻa mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua ora atoʻa mai te mau tamariʻi a te Atua, i roto i terā mau faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, eʻita hoʻi te Atua e tūmā te ʻino i teie taime nei. ʻO terā rā, nā roto i te mau ʻohipa maitaʻi a tāna mau tamariʻi, nā roto i te auraroraʻa o tāna mau tamariʻi, i tāna mau faʻaueraʻa, e nehenehe e vāvāhi i te ʻohipa tano ʻore, i te ʻino tā te tiaporo i ueue i roto i teie nei ao. Nō reira, fāriʻi mai ia te tahi mau parau nō te faʻahoʻi faʻahou mai tō tātou feruriraʻa, ʻia nehenehe i roto i teie mau hora, teie mau miniti i mua nei, ʻia nehenehe atoʻa tātou e tuatāpapa i te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻere paha te mea ʻāpī, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te vāhi maitaʻi tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa nō tāna mau tamariʻi, tei roto ia tātou te tāviri, tei roto ia tātou te ʻēraʻa, te raveraʻa, teie mau faʻanahoraʻa. Nā tātou e faʻaoti i teie mahana, nō te mea terā riʻi ia te tahi mana, ʻaita tō te Atua mana e nehenehe e taui i te reira, tō tātou ia faʻaotiraʻa. Eʻita te Atua e nehenehe e faʻaoti nō tātou. Nā tātou tātaʻitahi rā e faʻaoti nō tātou. Māuruuru e te ʻorometua Manate nō te reira mau haʻapāpūraʻa i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i nā mahana. Mea ʻere ʻē nei tē nā ʻō ra, te mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe e haʻapāpū mai nei, ʻo Tiona ra ʻua riro ia e faʻaearaʻa nō te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei. E ʻere paʻi nūnaʻa ʻāti Iuta anaʻe, nūnaʻa atoʻa o te ao nei. Nō te mea ʻo tā tātou ia ʻohipa, c'est notre mandat, te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei ē, ʻua faʻaineine mai ra te Atua i te hōʻē ʻoire ʻāpī, i reira te hau e orahia ai, e te haʻapāpū ra, Ezekiela 48, ʻīrava 35 tē nā ʻō ra, te iʻoa o te ʻoire tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou, tei ʻō nei Iehova i te faʻaearaʻa, l'Éternel est ici, tei ʻō nei Iehova i te faʻaearaʻa. ʻO te ʻohipa ia tā tātou, e ʻere anaʻe e ʻoire ʻāpī tā tātou e fānaʻo. E pārahi tāmau te Atua e pīhaʻi ia tātou. Tē nā ʻō ra te ʻApotarupo te haʻapāpū ra, e iʻoa ʻāpī atoʻa tē hōroʻahia nō te pupu taʻata o te Atua. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme, nō te mau haʻapāpūraʻa? ʻAita, mea rahi ia te manaʻo, tuahine Clarita, e mea pāpū maitaʻi rā tē faʻahiʻohia nei, e ʻia hiʻo anaʻe vau te mau pāpaʻiraʻa taramo, ʻua riro atoʻa mai te hōʻē parau tohu. Tē tohu mai nei pāpaʻi taramo, terā ʻoire o Ierutarema, tē faʻahiti atoʻa mai ra te parau nō terā mouʻa i Tiona, e vāhi pārahi ai te Atua, e mai reira mai te Atua i te haʻapiʻiraʻa, i te aʻoraʻa i tōna nūnaʻa ʻĪteraʻera, i terā ra tau, mea nō tātou atoʻa teie mahana nei. E parau rā vau, e ʻua riro e hiʻoraʻa parau tohu nō te mea, teie taime nei, teie mahana nei, tē paraparau mai nei te Atua ia tātou, mei niʻa roa mai te raʻi, mei roto mai terā Tiona i te raʻi ra, ʻo Ierutarema i te raʻi ra, e ʻia tae i te hōʻē mahana, e pou mai taua Ierutarema ʻāpī ra, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ra, e ʻia pou mai Ierutarema ʻāpī, e te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, Te reira teie Tiona tā tātou e paraparau ra teie mahana. Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te parau nō Tiona e vai mai ra i te fenua o ʻĪteraʻera i teie mahana nei, tei roto rātou i te ʻaroraʻa, tei roto rātou i te tamaʻi, i te hepohepo. Nō reira, e manaʻo, e ʻite vau, teie mau pāpaʻiraʻa Taramo, e parau tohu teie nō te faʻaara mai ia tātou, nō faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, ʻaita te Atua e faʻaruʻe i teie nei ao, e mau taʻata i teie nei ao, tē vai nei ra i teie nei parau fafau, nō te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, nō Ierutarema ʻāpī, ʻo Tiona, tē pou mai mai te raʻi mai. Nō reira atoʻa ia, i roto i tā tātou tumu parau paʻi nō teie poʻipoʻi ra, te parau ra nō te pārururaʻa e te hau i Tiona. Nō reira, tā tātou ia e hiʻo mai i roto i teie mahana nei, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru e te taeaʻe Anselme, te māramarama ra ia tātou i tā tātou ʻīrava ʻōmuaraʻa i tā tātou paraparauraʻa nō te hepetoma i roto i te Taramo 24 ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, tē hiaʻai nei tōʻu vārua i te pārahi i roto i te faʻaearaʻa o te Atua. E ʻere ānei? Nō te mea, te vāhi tā te Atua, ʻoire tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou, e ʻitehia te hau i reira. Terā rā, tō tātou oraraʻa i teie mahana, e aha te huru te oraraʻa tā tātou e faʻaruru nei i teie mahana, e nui taeaʻe Anselme ʻia taiʻo mai te reira ʻīrava, i roto i te Taramo 46, ʻīrava 2 e tae noa atu i ʻīrava 4. Taramo 46. ʻĪrava 2, te ʻīrava 4. Nā te ʻīrava mātāmua, e tae noa. Te ʻīrava mātāmua. Taramo 46, te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua tō mātou haʻapūraʻa, e tō mātou ʻetaʻeta. E tauturu fātata ʻia roʻohia i te ʻati ra. Te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, e ʻore ai mātou e mataʻu ai, ʻia ʻarori te fenua, e ʻia hurihia te moana i raro i te tai. ʻIa haruru te miti, e ʻia ʻāueue te mau mouʻa i tōna ʻaru. Te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, e pape tā mātou tē vai nei, e nā tōna tahiriʻi i faʻaʻoaʻoa i te ʻoire o te Atua. Te pārahiraʻa moʻa e te tiʻahapa o te teitei ra. Voilà. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo nō niʻa i teie taiʻoraʻa? ʻOia mau, te roto noa i terā ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua tō mātou haʻapūraʻa, e tō mātou ʻetaʻeta. Tauturu fātata ʻia roʻohia i te ʻati ra. Teie paʻi mahana tā tātou e ora ra. Tē ora ra ānei tātou i roto i te hau, i roto i te maitaʻi, i roto i te hepohepo ʻore, ʻaita roa atu. ʻEiaha noa te parau nō teie nei ao, nō teie mahana, maori rā, i roto i te nātura atoʻa, te huru o te nātura i teie mahana, te parau nō te vero, e mataʻi rorofaʻi ānei, e ua rahi ānei, te vaipuʻe ānei, e te mau ʻare miti, tsunami ānei, e te ʻāueueraʻa fenua, ʻua rau te reira. I roto i terā ʻīrava 2 tā tātou i taiʻo aʻenei, tē nā ʻō ra, e ʻore ai mātou e mataʻu, ʻia ʻarori te fenua. ʻOia hoʻi, ʻia huri te ʻaere te mau mea atoʻa i roto i te oraraʻa, e ʻia hurihia te moana i raro i te tai. E teie mahana tē ʻite ra tātou, e aha tātou i Pōrīnetia nei, te mau fenua rarahi atoʻa, e hia mai te nātura e ʻama nei te auahi, e hia mai tā fenua e pau te auahi, te taime hōʻē. E ʻia maʻiri mai te ua, verohia e vaipuʻe, ʻua rau te ʻati. I roto i te reira huru faito, tē parau ra te ʻīrava mātāmua, ʻo te Atua tō mātou haʻapūraʻa, e tō mātou ʻetaʻeta, e tauturu fātata ʻia roʻohia mai te ʻati. E parau ia nō te oraraʻa nātura, mea roto atoʻa paʻi te oraraʻa te mau pāteria rarahi teie mahana. Tē vai ra ānei te hau? Tā tātou e ʻite nei, tē parau ra rātou e hau, e hau, terā te mau rāveʻa, terā te mau faʻanahoraʻa, mea tei hea tō rātou hau te haʻamauraʻahia, tei niʻa i tā rātou pauraʻa ʻātōmī, nā hea, te ʻaʻaraʻa atu i te tahi, te tahi, e teie mau nūnaʻa atoʻa, tei roto i te tamaʻi. E hia fenua e tamaʻi ra i teie mahana, te taime hōʻē. ʻAita paʻi hōʻē fenua e tamaʻi ra, i hope tāna tamaʻiraʻa, ʻa tamaʻi mai te tahi. ʻAti tiʻa e te mau pāteria rarahi i te ao nei, tei roto i te ʻaroraʻa, tei roto i te tamaʻi. E te hepohepo rahi, e ʻere noa te mau taʻata i roto i terā mau fenua e tamaʻi mai ra, te hepohepo atoʻa ra tātou, e ō mai ai te fifi e te pae faufaʻa, e maraʻa i te moni o te oraraʻa, nō roto mai terā mau ʻati tamaʻi. Nō reira, e te hau atu hoʻi tāʻu e ʻite atoʻa ra i teie mahana, te fenua iho o ʻĪteraʻera i te pae tino nei, terā i te mau pae fenua ʻĪteraʻera, fai ra ʻArapia mā. Tei roto rātou i te tamaʻi, teie nei, e ui paʻi tātou, tei hea paʻi ia teie hau tā te Atua? Nō reira vau e parau ai ē, ʻua riro teie mau pāpaʻi taramo mai te hōʻē parau tohu, e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, te nūnaʻa atoʻa, tātou atoʻa i Tahiti nei, e nānā tō tātou mata i niʻa, ʻia Tiona i te raʻi ra, ia Ierutarema ʻāpī, tā te Atua, tā te ʻĀpotarupo e faʻahaʻamanaʻo mai ra, te ʻorometua Manate, i te Atua i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī, e ʻoire moʻa o te Atua ia Ierutarema ʻāpī, te pouraʻa mai i te raʻi nei. ʻO Ioane ia terā e faʻaʻite ra, mai te pāpaʻi atoʻa ra Petero, Petero 2 pene 3 i te ʻīrava 13. Tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī i te vai mau ra parau tiʻa ra. Teie mahana nei i roto i teie nei ao, ʻaita hōʻē mana poritita nei, mana faʻaroʻo nei, e nehenehe e hōpoi mai te hau. Tei hea roa taua mana ra, tei roto i te Atua ia Iehova, tei roto ia Ietu Metia, tō tātou Faʻaora, tei hōroʻa mai, tei haʻapāpū mai tāna fafauraʻa, ʻoia i hōroʻa i tōna, iāna iho e tūtia i te tātauro, ʻia faʻaorahia tātou i te taʻata hara nei. E tē tīaʻi nei tātou, tē tātari nei tātou terā raʻi ʻāpī, terā fenua ʻāpī, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu. Te tahi ā manaʻo tōʻu, te Māuruuru e taeaʻe Anselme, e te ʻorometua Manate, i roto i te ʻīrava tē iho mai nei taeaʻe Anselme, tē parauhia ra, e parau mau, ʻo te Atua tō tātou haʻapūraʻa. Terā rā tē parauhia ra, te mau ʻohipa e tupu ra, te ʻāueueraʻa fenua, te ʻārepupuraʻa te mea, te mouʻa, te miti e hana atu. La nature est touchée. ʻUa ʻino roa, ʻua ʻati roa te fenua i poietehia mai e tō tātou Atua. E aha tō ʻoe manaʻo nō te reira? E tē ora nei tātou i roto i te reira oraraʻa, e tē mātaʻitaʻi nei tātou. E, ʻoia mau. Tē ʻite ra tātou ē te ʻūʻanaraʻa o te fifi tā te nātura e haruru nei. Nō vai te tumu? Nō te taʻata te tumu. Nō te mea, i roto i te mau mahana mātāmua, tō te Atua poieteraʻa i teie nei ao, mea maitaʻi anaʻe. E ʻua tuʻu te Atua i te tahi tōroʻa faʻahiahia i roto i te rima o te taʻata. Nā ʻoe e pāruru i taua, nā ʻoe e tiʻaʻau i teie nei nātura, teie nei vāhi nohoraʻa nō ʻoe. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, te vāhi i ʻore ai te taʻata i te auraroraʻa, maoti rā i roto noa hoʻi ia te parau a te Atua. Tōna auraʻa, faʻahoʻi mai tātou, mai tā tātou i parau i roto i te tuatāpaparaʻa i muri mai. Faʻahoʻi mai tātou te tiʻaraʻa o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Faʻahoʻi mai tātou te parau o te Pīpīria i roto i te oraraʻa o te taʻata. Nā vai e haʻafifi ra te parau nō te oraraʻa i te mau mahana atoʻa? E ʻere ānei nā tō tātou tāʻua-ʻore-raʻa i te parau a te Atua? ʻAore rā, nā tō tātou nounouraʻa i roto i te mau ʻohipa o teie nei ao. Nō te mea te nounou, tē ʻite ra tātou ē, ʻia nounou anaʻe tātou i te tahi ʻohipa, ʻia nounou, ʻia ʻite anaʻehia te nounou i roto i tōʻu ʻāʻau, eʻita vau e ʻite faʻahou i tōʻu hoa, eʻita vau e ʻite faʻahou i te tahi taʻata ʻē atu. E ʻite noa hoʻi vau iāʻu iho. E mai te peu, tē vai ra terā ʻohipa i roto i tōʻu ʻāʻau, eʻita atoʻa tātou e ʻite i te Atua. Nō te mea, ʻua pōirihia tātou i roto i tō tātou nounouraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. I teie mahana, tē faʻaineine ra te Atua, tē piʻi ra te Atua, tē tītau manihini ra te Atua i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo i tāna parau. Nō te aha? Nō te mea mai tā Anselme e faʻahiti ra. ʻUa tatari te Atua te tahi fenua ʻāpī, te tahi raʻi ʻāpī. E aha ia tōna auraʻa? Tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e tamaʻi faʻahou i roto i teie nei ao. ʻEiaha tātou e nounou faʻahou te mea, te vāhi o te tahi. Mai te peu e hinaʻaro te tahi mau taʻata i tō tātou mau fenua, ʻa hōroʻa atu, ʻa vaiiho atu. Nō te mea, faʻaineine tātou i teie mahana. Mai te peu tē vai noa ra hōʻē ʻapaʻapa nō tātou, ʻua navaʻi roa i reira, ʻua navaʻi roa i reira. Tātou rā i teie mahana. Faʻaitoito tātou i te taui i tō tātou huru, i te taui i te huru o te taʻata e ora nei i niʻa i te tino o teie fenua. Nō te mea, i Nuʻuhiva nei, tē vai atoʻa ra te tahi mau fifi tā rātou e fārerei nei, tē hiaʻai noa ra te taʻata, ʻia maitaʻi ʻōna anaʻe. ʻIa maitaʻi te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻitehia mai e te taʻata i te ʻohipa tāʻu e rave. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻia tae hōʻē taime, ʻua faʻaherehere te Atua i teie nei ao nō te auahi. Mai te peu ē, e tāʻamu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i te mau mea o teie nei ao, ʻia tae hōʻē taime, nā te Atua hoʻi e vāvāhi. Mea nāhea tō te Atua vāvāhiraʻa i teie nei ao? Mātāmua, mea nā roto ia i Te tiroviraʻa i teie nei ao, mā te faʻaʻohipa i te pape. E muri mai tē ʻite atoʻa ra tātou ē, nehenehe te Atua e vāvāhi tā tātou mau faʻaʻapu, mai te peu e tāmau noa tātou, ʻaore rā e faʻariro tātou i tā tātou mau māʻa, tā tātou mau faʻaʻapu, ei nounouraʻa nō tātou, ei faufaʻaraʻa nō tātou. Haʻamanaʻo tātou i teie mahana. Nō te mea, tē vai ra, mea rahi te taʻata e parau ra ia tātou ē, e hoʻi i te fenua, e hoʻi i te fenua. ʻEiaha tātou e hoʻi faʻahou i te fenua, e hoʻi rā tātou te Fatu o te fenua, e hoʻi tātou i te Atua ra. Nāna e ʻaupuru, nāna e faʻatupu i te mau māʻa o teie nei nātura tā tātou nei. Nō reira, ʻua ʻore roa terā manaʻo o te taʻata i teie mahana, ʻeiaha rātou e haʻamanaʻo faʻahou i te Atua. Auē, ʻa tae hoʻi ē. Mai te peu ē, tē piʻi ra, tē piʻi ra teie taramo tā tātou i te poʻipoʻi, taramo 46, i te ʻīrava 1. E, ʻia parau anaʻe paʻi tā tātou taramo ē, ʻo te Atua tō mātou haʻapūraʻa, e tō mātou ʻetaʻeta. Maoti rā tē ʻite ra ia tātou te haʻapūraʻa, tē parauhia nā roto i te reo tīpeʻe refuge, i reira ʻoia e pāruru ia ʻoe i te toʻetoʻe e te veʻaveʻa. Nā teie pāruru atoʻa, nā teie haʻapūraʻa e faʻaʻamu atoʻa ia ʻoe i te māʻa, nāna atoʻa e faʻainu ia ʻoe i te pape. E nāna atoʻa e pāruru ia ʻoe i te maʻi atoʻa, ʻaore rā i te mau fifi atoʻa e nehenehe e fārerei i roto i te oraraʻa. I te pae vārua, tē hinaʻaro nei te Atua e tātaʻi, hinaʻaro te Atua e rapaʻau i terā pohe, i terā ʻino, i terā maʻi e ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEita tātou e nehenehe e parau, ʻo vau, ʻaita vau i topa noa, ʻaita vau i maʻi aʻenei i roto i tōʻu oraraʻa. Tē toe noa ra ia tātou hōʻē maʻi, te maʻi o te hara. ʻAita hoʻi tātou e nehenehe e tiʻavaru i terā maʻi i rāpae au, nō te mea tei roto ia i tō tātou mau uaua toto, i roto roa i tō tātou tino. Hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, e nō te faʻaitoito atoʻa ra ia tātou ē, te Atua, ʻua faʻanaho ātea te Atua i te faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i tāna mau tamariʻi. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te puta Ieremia, i te pene 29, e te ʻīrava 11. Ieremia, pene 29, e te ʻīrava 11. Tē parau ra ē, ʻua ʻite hoʻi au i te ʻōpua tāʻu i ʻōpua ia ʻoutou, ia ʻoutou nei. Tē parau mai ra Iehova. Te Atua, ʻo ʻoia ia tei ʻite te ātearaʻa o te oraraʻa o te taʻata. ʻUa ʻite ʻoia i tō tātou oraraʻa i muri mai, i roto i te oraraʻa i muri mai, ā? E tē parau ra, e ʻōpuaraʻa hau ia, e ʻere i tō te ʻino. ʻIa hōroʻa atu vau i tā ʻoutou i tiʻaturi ra, i tō ʻoutou hopeʻa. ʻĪrava 12, e riro ʻoutou i te tiʻaoro mai iāʻu, e haere hoʻi ʻoutou e pure mai iāʻu, e nāʻu e faʻaroʻo atu ia ʻoutou. ʻĪrava 13, e ʻimi mai hoʻi ʻoutou iāʻu, e ʻitea vau e ʻoutou, ʻia ʻimi mai ʻoutou iāʻu mā te ʻāʻau atoʻa. ʻĪrava 14, tē nā ʻō mai ra Iehova, e ʻitea vau e ʻoutou, e ruri ʻē au i taua pau nō ʻoutou ra, e haʻaputuputu mai au ia ʻoutou, mai te mau fenua atoʻa mai, e mai te mau vāhi atoʻa mai, i tiʻahia atu ai ʻoutou e au ra. Tē nā reira mai ra Iehova, e arataʻi faʻahou mai au ia ʻoutou i taua vāhi i tuʻu atu ai au ia ʻoutou, ʻia hōpoi tītīhia ra. Hinaʻaro vau e faʻaitoito i te manaʻo i te poʻipoʻi. Tōʻu riroraʻa mai ei mero nō te ʻĒtārētia. ʻUa ʻāpī vau. ʻAre, e parau vau ē, e au ē, ʻua faʻaroʻo vau i terā parau ē, i terā mau parau, i roto i tōʻu 18 o tōʻu matahiti. ʻIa ora, nehenehe vau e parau vau ē, ʻahiri paʻi vau i ʻite nā mua roa aʻe. Tōʻu paʻi e ʻaiūraʻa i taua mau parau. ʻAore rā, ʻahiri paʻi au i ora nā mua aʻe i roto i te mau faʻanahoraʻa. ʻUa hau atu ā paha ia tōʻu ʻite i taua mau parau ra. I teie ra mahana, tē ʻite ra vau ē, noa atu ē ʻua ʻite ʻoe nā mua aʻe, e ʻite ʻoe tō ʻoe paʻariraʻa, te vāhi faufaʻa roa, ʻia haʻapaʻo ʻoe. ʻIa faʻariro ʻoe iāna ei haʻapūraʻa nō ʻoutou. ʻUa ʻite tātou ē, teie paʻi taʻata, teie nau taʻata e piti e iho ia Ietu i niʻa iho i te tatauro. Hōʻē, i terā noa taime, faʻaroʻo rahi tōna ia Ietu. ʻĀreʻa te tahi, ʻaita roa atu i tuʻu noa aʻe hōʻē tariʻa nō te tahi maitaʻi e vai ra i roto iāna. Tē parau ra Ietu ē, e faʻaʻite atu vau iā ʻoe. I teie mahana, i teie mahana, ʻo ʻoe e ʻo vau, e ora tāua i roto i te pātireia o te Atua. E ʻere ānei te tahi ʻohipa faʻahiahia? Nō reira, tātou, te mau feiā atoʻa, tē poro haere nei te ʻevaneria, tē faʻaʻite ra te parau maitaʻi a te Atua, ʻaita, e ʻere paʻi i roto i terā faʻaʻiteraʻa e maitaʻi ai tātou. ʻIa faʻariro rā tātou terā maitaʻi ei ora nō tātou. ʻEiaha noa i mua i te ʻutu, ʻeiaha noa i roto i te feruriraʻa, i roto roa te papa o tō tātou ʻāʻau. Nā te Atua e taui i tō tātou ʻāʻau. Nā te Atua e vāvāhi terā ʻāʻau ʻōfaʻi. Nā te Atua e arataʻi ia tātou i te vāhi maitaʻi, tāna i faʻaherehere nō tātou, e teie fenua, teie mau faʻahāmani-ʻino-raʻa e tupu ra i roto i tō tātou nei ao. Nō te haʻamataʻuraʻa ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou e rave i te mau faʻanahoraʻa. ʻUa ʻite ra te Atua ē, te reira mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ara, ē? ʻIa ʻaraʻara tō tātou mata i niʻa i te raʻi. E tē parau ra te Pīpīria ē, nehenehe au e paraparau ʻahou, ā? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, pauroa terā mau mea, ʻua pāpaʻi aʻena te Atua i te reira. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te puta ʻEvaneria a Ietu Metia, ʻia au te pāpaʻiraʻa a Ruta, i te pene 21, e tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 27. I reira rātou e ʻite ai i te Tamaiti a te taʻata, i te haereʻa mai nā niʻa i te ata mā te mana e te hanahana rahi. E ʻua tupu anaʻe teie mau mea, ʻa nānā i tō ʻoutou mata i niʻa, e faʻateitei i tō ʻoutou upoʻo, tē fātata mai ra hoʻi tō ʻoutou ora. Teie nei te tahi parau, nō te mau feiā hoʻi rā, tei ʻore paʻi mātau i te Atua, tei ʻore paʻi i te ʻeha mau te Pīpīria, tei ʻore i tiʻaturi i te Atua. ʻEita tātou e nehenehe e haʻavā i terā mau feiā. Tā tātou noa nō te pure nō rātou. Nō ʻoe rā te Teretetiano, nō ʻoe rā te taʻata e taiʻo nei i te Pīpīria, nō ʻoe, nōʻu hoʻi rā, tātou pauroa, faʻanaho maitaʻi tātou te ʻohipa a te Atua. Vaiiho tātou te Atua i tōna vairaʻa. Vaiiho tātou nāna e arataʻi. Tātou e mōihaʻa ana tātou. E vaiiho tātou nā te Atua e arataʻi tāna ʻohipa i roto i teie nei ao. Tā tātou noa ʻohipa i teie mahana mā te parau ē, teie au e te Fatu, ʻa tono atu iāʻu. Mai te peu ē, tē vai ra te paruparu i roto i tō ʻoe ʻāʻau, ʻa faʻaitoito i te pure i te Atua ʻia hōroʻa mai te pūai. ʻĀmene. ʻIa ʻore na tātou e taui i tō tātou huru. ʻIa ʻore na tātou e ʻimi i te mau rāveʻa nō te faʻaitoito ia tātou. Noa atu mea mamae, mea mamae te ʻāʻau, mea mamae te rima, ʻaore rā te ʻāvae. ʻA manaʻo paʻi vau i te tahi parau, ʻaore rā te tahi faʻanahoraʻa tāʻu i ora iho nei, i roto i tāʻu haʻapiʻiraʻa ʻorometua. ʻIa tae ana te mahana tāpati, mahana haʻamoriraʻa i te Atua, rave rahi o tāʻu nei mau hoa, eʻita rātou e haere nei i te pure. ʻIa ani na vau ia rātou, e aha te tumu? Tē parau mai ra rātou ē, rauhī paʻi ia, e ʻua māui te upoʻo. E ʻua parau vau ia rātou, e paʻi, māui ana tō ʻoe upoʻo, e tō ʻoe ʻāvae. ʻAita tō ʻoe ʻāvae e nehenehe e arataʻi ia ʻoe i te fare pure. E reira paha tō ʻoe mamae upoʻo e ʻore ai. ʻIa feruri na vau i teie mahana, mea tūtau maitaʻi te taʻata i niʻa iho i tō rātou mau paruparu. Nō te mea ʻaita rātou e ʻite ra, tē faʻaʻohipa ra Tātani ia rātou i roto i tō rātou māuiui. Haere a te Atua. ʻAhiri paʻi ʻoia i haere i te pureraʻa, e ʻite ʻoutou i te tauiraʻa. ʻIa hōroʻa ana ʻoe i tō ʻoe ʻāʻau taʻatoʻa i roto i te haʻamoriraʻa, nehenehe te Atua e rapaʻau terā maʻi upoʻo tō ʻoutou, tō tātou. Nā tātou rā e rave i te mau faʻanahoraʻa, e faʻaitoito paʻi tātou e parau-anaʻe-hia. ʻIa faʻaitoito anaʻe tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou. Te tahi ʻīrava hopeʻa tāʻu hinaʻaro e taiʻo mai nō tātou, i roto ʻoia i te puta Itaia. Itaia, i roto hoʻi paʻi terā manaʻo ē, e paʻi, e faʻaroʻo ānei te Atua i tā tātou mau aniraʻa, tā tātou mau ʻauēraʻa, tā tātou mau tiʻaororaʻa? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Itaia, i te pene 59. Itaia, pene 59. E te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra. Inaha, ʻaore te rima o Iehova i poto. I poto. E ʻore e tiʻa ai iāna ʻia faʻaora. ʻAore hoʻi tōna tariʻa i turi. E ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo. Tē ʻite ra tātou ē, ʻia pure na tātou i te Atua, e toru pāhonoraʻa tā te Atua e pāhono atu. Tē vai ra te ʻē, tē vai ra te ʻaita, e tē vai ra te tiaʻi. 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 Patience. Te vāhi peʻapeʻa, ʻaita te taʻata hinaʻaro terā ʻaita e te tiaʻi. Hinaʻaro noa ʻōna ʻia ʻē noa, ʻia ʻē noa. ʻIa hiʻo na paʻi tātou i roto paʻi i tō tātou oraraʻa. Pauroa ia te taime ʻē noa. ʻAita paʻi. ʻIa haere na tātou e ani ia Moetai Protestant. Hōroʻa mai na te tahi faufaʻa nō mātou, ʻia maitaʻi tō mātou oraraʻa. E parau noa Moetai Protestant, e tonohia atu te tahi moni nō ʻoutou, ʻaita paʻi. Tē ʻite ra tātou ē, te ʻāʻau o te taʻata, hinaʻaro noa ʻōna te maitaʻi nōna iho. ʻĀreʻa rā te tamariʻi a te Atua, eʻita ʻōna e ʻimi i te maitaʻi nōna iho. E ʻimi ʻōna i te maitaʻi nō te taʻatoʻa. ʻĀmene. Nō reira, ʻua riro Tiona, ʻua riro ʻo Ierutarema, ei vāhi te reira e nehenehe te mau feiā atoʻa e auraro i te Atua, e nehenehe atoʻa te mau feiā e māuiui nei i roto i te parau nō teie nei oraraʻa, nō te faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ʻite ē, ʻaita hoʻi e rāveʻa tā te taʻata i roto i tāna mau raveraʻa, tē vai ra te Atua, ʻo ʻoia anaʻe tō tātou haʻapūraʻa e tae noa atu i te hopeʻa. Māuruuru e te mau manaʻo e te ʻorometua Manate, ʻoia mau, hiʻoraʻa nehenehe roa tā ʻoe e faʻaʻite mai ra, ʻo tā tātou ia ʻohipa tā te Atua e faʻaue ia tātou, ʻia fānaʻo tō te ao taʻatoʻa nei, ʻia porohia te ʻevaneria, ʻia nehenehe tō te ao taʻatoʻa nei ʻia fānaʻo i terā oraraʻa hau, terā oraraʻa i pīhaʻi iho i te Atua, ʻo tā te Atua e faʻaineine mai ra ia tātou. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taramo 46, e taeaʻe Anselme, tē parauhia ra te parau nō te tamaʻi, nō te ʻāueueraʻa fenua, nō te ʻārepurepuraʻa. E faʻahaʻamanaʻo te reira ia tātou, te taime ora ai Ietu i pīhaʻi iho i tāna mau pipi, tē parau ra Ietu te mau ʻohipa e tupu i te anotau hopeʻa. E tē nā ʻō ra te mau pipi, faʻaʻite mai na, āfea te reira mau ʻohipa e haʻamata ai. E ʻere ānei ʻua haʻamata aʻena, e tē tāmau noa ai te haʻamata, e tae roa mai i te mahana e faʻaea ai te reira. E ʻere ānei, e aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme? ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia, nō reira te parau nō teie paʻi tāparau, teie rahui pehe nō te Taramo nei. Mai te mea ra hōʻē parau tohu, hōʻē parau teie tāna e faʻaara mai ra nō te mau tau a muri atu iāna, e tae roa mai. Tātou rā i teie mahana nei, mai te mea ra, iāʻu, ʻia mātaʻitaʻi au te ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao, ʻua tupu mau ā teie parauhia. Terā mau tē ora nei tātou. Tē ora nei tātou i roto roa, ʻaita paʻi, e haʻamāuruuru rā vau i te Atua, tē hau riʻi noa ra tātou i Pōrīnetia nei. Te mea ra, mataʻi rorofaʻi, te mau vero nei, e ʻia hiʻo, mātaʻitaʻi paʻi tātou te mau fenua e rāpae ia tātou, mau fenua rarahi ia. Ia tātou ia faʻaauhia paʻi, ʻaita e hōʻē noa miti tāpoʻi mai, ʻua moʻe roa Tahiti. E tē pāruru nei rā te Atua ia tātou. ʻĀmene. Te mau fenua rarahi, tē vai nei te mau puʻe, mau mouʻa, mau pūrehu te mouʻa, e aha atu ai. Tāʻu rā vāhi haʻamāuruuru o roto i te pāpaʻiraʻa Taramo. Te haʻamataraʻa o te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua tō mātou haʻapūraʻa, tō mātou ʻetaʻeta, e tauturu fātata ʻia roʻohia te ʻati. ʻIa riro teie pure, teie rahui pehe, nā tātou i teie mahana. ʻIa fāriʻi tātou ʻo te Atua tō tātou haʻapūraʻa, e tō tātou ʻetaʻeta, e tauturu mai. E muri mai roto i te mau ʻīrava i muri mai, tē faʻaʻite ra te Taramo nei, te mau fifi e tupu mai, i roto i te nātura, i roto i te parau nō te nātura, ʻua rau ia te huru, te mataʻi rorofaʻi, te ua, te vaipuʻe, e aha atu, te ʻāueueraʻa fenua, e tē mātaʻitaʻi ra tātou i teie mahana. Mai tā ʻoe e faʻahiti e ʻāruʻe iho nei, ʻa tāʻu e ʻāparau noa ai, e ʻoe, ʻaita te tahi mōrohi roa atu ra tē tupu mai ra. Mai te mea ra, tē ʻati nei, tē faʻaʻati nei te mau vero atoʻa e teie paraneta taʻatoʻa. Nō te mea, ʻaita tātou e nehenehe e paraparau nō tātou noa i Tahiti nei, te hau ra. E hiʻo ra, mātaʻitaʻi ra tātou i niʻa i teie paraneta taʻatoʻa. E te mea ra faʻaʻite mai ʻōna te mau fifi atoʻa, e tē faʻaara mai ra ʻoe te parau nō te tamaʻi. E niʻa i te parau nō te tamaʻi teie nei, ʻaita e tāpuni ra. E hau atu nō tātou teie mahana nei, roto i te mau rāveʻa ʻaravihi nō te anotau hopeʻa. Te taime tē pupuhi ra, tē tupu ra, tē tupitahia ra, tē mātaʻitaʻi roa atu ra tātou. Teie nei, ʻaita tātou i ʻape, ʻaita tātou e nehenehe e parau, ʻaita nō rātou nō terā parau, nō rātou nō terā ʻohipa, e ʻua faʻaara mai te Pīpīria, e tae atoʻa mai taua mau fifi ra i ō tātou nei. Mea nāfea te tupu ra, ʻaita tātou e tātara i te reira. Mai te mau taime atoʻa ra, e faʻaʻite mai, nā mua roa, e faʻaʻite mai te pāpaʻi taramo, e hia rā e noaʻa ia tātou i tauturu. Muri mai, faʻaʻite mai, mau fifi e tupu mai. E hiʻo nei tātou i roto i te ʻīrava 5, taramo 46 te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua tei roto iāna ra, e ʻore ia e ʻāueue, nā te Atua ia e tauturu ʻetaʻeta mai. Teie te tahi poroʻi tā te taramo e faʻaʻite mai nei, te taime rā ʻua fāriʻi tātou i te Atua, fāriʻi tātou ia Ietu, ei tūtia tāraʻehara nō tātou, ei faʻaora nō tātou, e ʻaita atoʻa e ʻāueue roa. Nō te mea, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, pohe noa atu ā tātou i te pohe pae tino nei, ʻua fafau mai Ietu, ʻoia mai te tiʻa mai, mai te pohe mai, e hoʻi faʻahou mai vau, e nāʻu e faʻatiʻa mai ʻoutou mai te pohe mai. Te reira atu ra ia tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō te mea, i roto i te mau taramo nei, ʻua faʻaʻitehia mai te mau fifi e tupu ra i roto i te nātura, mea nāfea te tupuraʻa? Tē ʻimi nei te mau ʻaivānaʻa e tātara ra, nā teie iho mau nūnaʻa e faʻatere nei tō tātou fenua, ʻia parauhia e te tahi mau parau nūnaʻa, e haʻapaʻo mai te Tianuera, tā ʻoutou mau haʻaviʻiviʻiraʻa i te reva nei, tē vai ra te tāuʻa mai ra, tē vai ra te ʻore tāuʻa mai ra. Mai tē ʻitehia nei rā, tē maraʻa noa atu ra Tianuera i te rahiraʻa, e tē manaʻo rātou, hōʻē noa tēteri, e piti tēteri e maraʻa i niʻa, e ahu roa tō tātou fenua, tō tātou paraneta, e taui roa te tere i roto i te nātura. Tae mai ai teie mau fifi. Nō reira, te tahi mau taime ra, e ui noa atoʻa noa, mea nāfea paʻi te mau uru rāʻau e pāpaʻi, e hia mai tā. E tē parau rātou te tahi mau huʻahuʻa mōhina noa, e nō te veʻaveʻa o te mahana i teie mahana nei, e nehenehe e ura. Nō reira, e ʻia pāpaʻi ana, e ʻohipa rahi te tupu i te reira. E ʻimi te haʻapūraʻa. Nō te aha paʻi teie mau fifi atoʻa i roto i te nātura? Nō te aha teie mau tamaʻi e tupu noa ai? Tē faʻaara mai ra te Atua, ʻia hiʻo nei vau, ʻaita e maitaʻi faʻahou i roto i teie nei ao, i niʻa i teie paraneta. ʻAita hōʻē pātereia, ʻaita hōʻē nūnaʻa, ʻaita hōʻē hau, hau faʻatere fenua, e nehenehe e hōroʻa mai te rāveʻa nō te ārairaʻa i roto i te, e haere noa atu ai te ʻuʻanaraʻa. I roto i te mau tiʻara rahi, mau fenua e haʻati ra i teie nei ao. ʻAita te tahi ʻahoro te tahi, ʻaita rātou, tē feʻiʻi noa ra rātou iho. Nā hea ia hōʻē pātereia e nehenehe ʻōna e haere mai, nāna e faʻatere nō te hau? Tē parau mai ra te pāpaʻi taramo, ʻo te Atua tō tātou haʻapūraʻa, e tō tātou ʻetaʻeta, e tauturu fātata, ʻia roʻohia te ʻati, te ʻīrava mātāmua ia. E ʻia faʻahope anaʻe teie taramo i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, tei iā mātou Iehova Tapaota ra, e tō mātou haʻapūraʻa, ʻo te Atua ia ʻo Iatopa. Nō reira, te parau ra, te Atua ia ʻo Iatopa. Ei, Iatopa, ʻia hiʻo paʻi tātou ia, ʻahia ʻoe, ʻahia tenetere i maʻiri i muri, te Atua ʻo Iatopa. Mea ʻo ʻōna rā teie, ʻo te Atua mana hope ʻo Iehova, ʻo ʻōna ia teie faʻatere nei, ʻeiaha noa te hōʻē tuhaʻa fenua i Tahiti nei, ʻaore rā i te fenua e ʻĪteraʻera nei, faʻatere rā te Atua ra ʻo Iehova, Iehova Tapaota, te paraneta taʻatoʻa. E tā tātou haʻapiʻiraʻa i ananahi nei, tē nā ʻō ra, ʻo Tiona, e haʻapūraʻa, e pārahiraʻa nō te mau nūnaʻa atoʻa. Nō reira, te piʻiraʻa, noa atu ā te ʻino o te taʻata teie mahana nei, noa atu te mau pātereia, faʻatere hape nei te pātereia i roto i tō rātou nūnaʻa, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe. Tē piʻi noa mai nei te Atua, ʻa hoʻi mai iāʻu nei. ʻĀmene. E ʻia nehenehe ʻo Tiona, ʻia riro ei pārahiraʻa nō te mau nūnaʻa atoʻa. E roto i terā tumu parau, nō te mau nūnaʻa atoʻa. E ō atoʻa tātou te taʻata Tahiti, e ō mai Tinitō, e ō mai te mau nūnaʻa atoʻa, e fāriʻi iā Ietu. Te mau nūnaʻa atoʻa, e fāriʻi iā Ietu, e tāraʻehara nō rātou, e faʻaora nō rātou, e te haʻamau atoʻa i teie ra mahana, haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho iā Ietu ʻo tē hoʻi faʻahou mai. Nā Ietu parau mai. ʻĀmene. ʻia au terā ʻīrava tā te ʻorometua e parau ra, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. ʻO Ietu tē parau ra i terā parau, haere ʻoe e faʻaineine i te hōʻē pārahiraʻa, e hoʻi mai au. ʻAita e, tē ʻārepurepu noa nei teie nei ao, tāpaʻo ia, ʻaita Ietu i hoʻi mai atu ra. Te mea ra te taime e hoʻi mai ʻoia, tē fāriʻi ʻoe, tē ʻore ʻoe e fāriʻi, e hoʻi mai Ietu, e nāna e faʻaoti te parau nō teie nei ao. Tā tātou e ʻite i roto i te mau pāpaʻiraʻa, i roto i te parau tohu a Taniera, terā Taniera pene 2 e te ʻīrava 44. Taniera pene 2 e te ʻīrava 44. ʻĪrava 14. Tē nā ʻō ra, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, e faʻatupu ai te Atua o te raʻi ra i te hōʻē pātireia. Teie mahana, tē ʻimi nei te mau pātireia o teie nei ao, e nāhea rā e faʻatere. Tē parauhia e ordre mondial, nouvel ordre mondial. Hōʻē ia pātireia e hinaʻaro nei e faʻatere i te paraneta tāʻatoʻa. ʻAita e mana, ʻaita e manuia. Tē parau ra rā te Pīpīria, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, teie mau ariʻi e ʻimi nei i te tāhōʻēraʻa, ʻia hōʻē, e hōʻē e faʻatereraʻa, i te mau ariʻi, e faʻatupu ai te Atua o te raʻi ra i te hōʻē pātireia, ʻo tē ʻore roa ia e mou, e ʻore roa hoʻi e riro ia vetahi ʻē, e hope roa hoʻi taua mau pātireia nei ra i te parari, e pau, e vai terā, e a muri noa atu. Terā te pātireia e pūpūhia mai ra, e mau tuahine, mau hoa here. Tā te ʻevaneria ia hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. ʻEiaha atoʻa nō tātou, nō tātou nō Tahiti nei, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi ia Ietu, e hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau parau fafau, mau parau tohu. Mai tā Taniera, mai tā te mau taramo e faʻaʻite atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana. Teie manaʻo. Māuruuru. Māuruuru e te taeaʻe Anselme nō terā mau manaʻo, e ʻua tae paha tātou i te mau manaʻo, mau miniti i hopeʻa, e parau mau tē nā ʻō ra, haʻamanaʻo tē nā ʻō ra te ʻīrava e te mau pāpaʻiraʻa, mai te anotau a Noa. ʻUa faʻaara ʻo Noa, e tomo i roto i te pahī. Tē nā ʻō ra, ʻia taiʻo tātou i te reira ʻāʻamu, tē nā ʻō ra, ʻua mātaʻitaʻi noa te taʻata i te mau ʻanimara i te tomoraʻa i roto i te pahī. Mai te anotau a Noa. Tē nā ʻō ra Ietu i tāna mau pipi. E ʻite ʻoutou i taua mau mea ra. ʻIa ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, faʻateitei tō ʻoutou upoʻo, tē fātata mai ra tō ʻoutou ora. Nā vai e haere faʻaue i te mau taʻata ʻa tomo i roto i te pahī o Noa? Nā vai e haere faʻaara i te mau taʻata ʻa tomo i roto i ʻōna? Nō te mea vāhi ra, e vāhi te reira nō te hau. E reira te Atua e pārahi ai e a muri noa atu. Nā vai? Nā tātou, tā tātou ia tuhaʻa ʻohipa, c'est notre mission, tā te Atua e faʻaue mai ia tātou. E ʻere ānei te ʻorometua Manate, te mau manaʻo riʻi hopeʻa, hou tātou e faʻaoti ai? Nō reira te Atua e parau ai, e tariʻa tōna e faʻaroʻo ia. Mai te peu te mau feiā atoʻa i te tau o Noa. ʻUa ʻite paʻi rātou te tahi, te mea ora hei. Nā reira, te tahi faʻanahoraʻa. E aha e huru. Tē haere ra, tē haere tiʻa nei te mau ʻanimara i hea? E ʻite ra rātou ē, ʻua haere rātou i te vāhi i patu ai Noa taua pahī ra. Nō tātou i teie mahana, hōʻē ia huru. Tē ʻite nei tātou ē, e rave rahi mau feiā e rave nei te mau faʻanahoraʻa nō te Atua, i roto rā te rauraʻa o te peu o teie nei ao. E ʻia tae hōʻē taime, e parau paʻi rātou ē, ʻia, ʻaita tōʻu ʻāʻau i māhā maitaʻi. E tumu ia nō te aha? Nō reira, i roto i taua mau faʻanahoraʻa tā te Atua e haʻapiʻi ra ia tātou. Hinaʻaro te Atua e faʻaʻite ia tātou i te ʻohipa maitaʻi. E nehenehe tātou e ʻite maoti rā, ʻia rave tātou i tā tātou tuhaʻa ʻohipa. ʻEiaha tātou e faʻaea ʻohipa ʻore noa. ʻIa rave rā tātou i tā tātou tuhaʻa. Exact. Haere paʻi terā mau feiā i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Mai te peu ē ʻua tupu te tahi fifi i roto i tō tātou mau oraraʻa. Mai te peu tē tupu ra te tahi mau fifi i roto i te tahi mau tuhaʻa ʻoire atoʻa o Pōrīnetia Farāni. ʻAhiri paʻi te mau feiā faʻatere e ʻimi i te mau rāveʻa, maoti rā, e pure ʻāmui tātou. ʻIa rave tātou te tahi taime e pure tātou. Nō te mea, hinaʻaro e faʻaʻite atu ia tātou i te poʻipoʻi. Te parau nō te pure, eʻita te taʻata e au ʻia purehia i mua i te mau feiā atoʻa. E mea varavara roa, te parau nō te pure e faʻaʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻUa tae paha tātou i te taime, tē parau ra te Taramo, tē parau ra te Taramo 121. E hiʻo ana. Taramo 121, e hiʻo ānei tāʻu mata i te mau ʻāivi, e noaʻa ānei te tauturu iāʻu i reira? Nō ʻoe ia Iehova ra te tauturu iāʻu, e tei hāmani i te mōraʻi e te fenua. ʻĀmene. Mai te peu paʻi te mau tamariʻi a te Atua, mai te peu paʻi Pōrīnetia taʻatoʻa, e rave rātou i tā rātou tuhaʻa teretetiano, e pure i te Atua ʻia fifi anaʻe, e manuia te parau nō te faʻatereraʻa o teie nei fenua. E au ai i teie mahana, ʻia fifi anaʻe, haere fārerei ia Faʻaterehau mā, haere fārerei ia Moetai ra. ʻAita paʻi te taʻata i teie mahana e ʻimi i te Atua. ʻAore rā, e ʻimi i te tahi mau rāveʻa faʻahiahia i roto noa hoʻi ia tātou, te Atua e pūhapa ai. ʻĀmene. ʻO te reira i teie mahana, hou tātou ʻa haere ai e ʻimi i te mau rāveʻa maitaʻi, e ʻimi nā mua roa tātou i te taʻata, ʻo ʻoia ia te puna o te maitaʻi, ʻo Ietu Metia. Nō reira, te tahi mau parau tauturu ā, i roto i tō tātou oraraʻa, e nō reira te Taramo 122 e parau ra ē, ʻoaʻoa aʻera vau e te feiā atoʻa i parau mai iāʻu ē, tātou i niʻa i te fare o Iehova. E aha ia tōna auraʻa? Tuahine Clarita, tae noa atu tātou tei faʻaroʻo mai. Te parau ra ē, ʻia fifi anaʻe tātou ʻa haere i roto i te fare pure ra, ʻa haere i te Atua. Mai te peu ē, ʻua fifi tātou, ʻua marua mai te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou e ʻimi faʻahou te mau ʻōtohetoheraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E piʻi tātou i te Atua i teie mahana. E tiʻaoro tātou i te Atua. Te parau ra i roto i te Taramo, Taramo 16, ʻia 18. Taramo 18. E te ʻimi ra vau ā, Taramo 18. Sinon, ʻīrava. ʻĪrava 6. Taramo 18, ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra ē, ʻua tiʻaoro vau ia Iehova i taʻu ʻatiraʻa ra. ʻUa piʻi hū atu ra vau i taʻu Atua, ʻua faʻaroʻo mai ra ʻoia i taʻu reo, i tōna nā, e ʻua tae taʻu pure i tōna tariʻa. ʻIa ʻua e pāhonoraʻa teie nō tātou i teie mahana. E tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te Atua hinaʻaro e vaiiho i tāna mau tamariʻi ʻia ʻōtare noa i roto i teie nei ao, mā te ʻore rātou e faʻaʻite i te iʻoa o Iehova, tei pātiahia, tei haʻaputahia i roto ia i terā vāhi o Tiona e o Ierutarema. Te vāhi e pāruru ai te Atua i tāna mau tamariʻi, e te faʻaʻite ra, e te hōroʻa atoʻa ra mai ra ʻoia te hau nō tātou, nō tāna mau tamariʻi, i roto i te hepohepo e te horuhoruraʻa. Nō reira, terā ia te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe nō tātou, e hoʻi anaʻe i te Atua, e hoʻi anaʻe i te vāhi maitaʻi. ʻEiaha tātou e hoʻi i te fenua, i roto i te fenua, ʻeiaha tātou e hoʻi faʻahou i roto i te ʻohipa maitaʻi, ʻaore rā i roto i te rima o te taʻata, e hoʻi rā tātou i te Atua. ʻĀmene. ʻEiaha tātou e hoʻi i te ʻĒtārētia. Nō te mea ʻaita te ʻĒtārētia e hōroʻa mai te hau, nūmera hōʻē ia te fifi atoʻa e vai ra i roto i te ʻĒtārētia. ʻO te Atua rā, ʻo te Atua anaʻe tē nehenehe e tauturu ia tātou i roto i tō tātou mau fifi huru rau. Māuruuru nō te reira mau parau faʻaitoito e te ʻorometua Manate, auē te au tā tātou paraparauraʻa i te poʻipoʻi, e ʻere ānei. ʻUa tae tātou i te mau tetoni riʻi hopeʻa, ʻua hopeʻa, tē ani nei au i te hou, te taeaʻe Sam, hou ʻōna taiʻo mai ai i te ʻīrava i te Taramo 122, hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru ia ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra i te haʻapūrororaʻa i teie mau parau, ʻua riro te reira, e te tiʻaturi nei mātou ʻua riro te reira mau parau e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, i roto i tā tātou tīaʻiraʻa i te hoʻiraʻa mai tō tātou Faʻaora, e reira tātou e ora ai i roto i te hau e a muri noa atu. E fārerei faʻahou ā tātou ananahi, hou tātou e taʻa ʻē ai, tē ani nei vau i te taeaʻe Sam, ʻia taiʻo mai i teie Taramo 122. ʻĪrava 1. E ʻīrava 1, e tae noa te e tae noa atu i te ʻīrava 9. Nā ʻoe e taiʻo? Taiʻo mai. Taramo taʻatoʻa. ʻOaʻoa aʻera vau e te feiā atoʻa i parau mai iāʻu ē, tātou i niʻa i te fare o Iehova. Tē tiʻa nei tō mātou ʻāvae i teie nei i roto i tō mau ʻūputa e Ierutarema ē. I patuhia Ierutarema mai te ʻoire tāʻatiʻatihuahia te mau fare ra. I reira te mau ʻōpū i paʻiuma ra i te mau ʻōpū ra o Iehova. E faʻaʻiteraʻa ia nō ʻĪteraʻera, e haʻamaitaʻi i te iʻoa o Iehova. I reira te mau terono haʻavā ra i te haʻamauraʻahia, te mau terono o te ʻutuāfare o Tavita. ʻĪrava 6, e pure ia Ierutarema ʻia hau, e maitaʻi tō te feiā i hinaʻaro iā ʻoe ra. E hau tō roto i tō ʻoe ra mau patu. E maitaʻi tō roto i tō ʻoe ra mau fare ariʻi ra. Nō tōʻu ra mau taeaʻe, e te mau hoa i parau ai au i teie nei, e hau tō roto iā ʻoe ra. Nō te fare o tō tātou Atua ra ʻo Iehova, e tāmau ai au i te ʻimi i te maitaʻi nō ʻoe ra. Māuruuru nō teie ʻīrava, tē ʻite ra tātou i te parau nō te hau o te mea tā tātou e tīaʻi ra. E ani tātou i te ʻorometua Manate, ʻia faʻaoti mai tā tātou paraparauraʻa nā roto i te pure. Māuruuru. E tō mātou Metua, e hau ʻoe, e maitaʻi ʻoe, e aroha ʻoe nō mātou te taʻata hara nei. ʻAita atu ā e vāhi tā mātou e nehenehe e ʻite i te maitaʻi, e pūhapa e mātou i pīhaʻi iho iā ʻoe. E noho mātou i roto i tō ʻoe ʻapu rima. Nā ʻoe ā e tīaʻi ia mātou, nā ʻoe e tauturu, faʻaitoito ʻoe i tō mātou ʻāʻau, tō mātou tiʻaturiraʻa iā ʻoe. Mai te peu ē tē ora ra mātou i roto i te tahi fifi huru rau, e te Atua ē, tāmau ʻoe i te faʻaroʻo i tō mātou pure, e tauturu atoʻa mai ʻoe i te mau feiā atoʻa e paruparu ra, ʻia roaʻa ia rātou te mana, ʻia roaʻa ia rātou te ʻite, e te au ʻore, e te auraʻa o teie nei mau parau tā mātou i tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Tei iā ʻoe te maitaʻi, tei iā ʻoe te mana, e a muri noa atu. ʻĀmene.